السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم السور وما شاء الله فاز أحسن شيخ محمد طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman özelliklerinden, işaretlerinden bahsederken İcab-ı kulli zî ra'in bi ra'yih. Her insan kendi düşündüğünü beğenir, başkasınınkini beğenmez diye bu zamanı söylemiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes kendi bildiğini zanneder ki o doğru olan odur, başkasınınki yanlıştır. Bana göre böyle, bu doğru olan budur deyip onu tutturup gider. O olmaz. Çünkü yanlışsa İnsan yanlışı bilmesi lazım. Yanlışı bilmek iyidir. Çünkü yanlış bilirsen düzeltirsin. Yok, sen kendi kafana göre yanlışı doğru zannedersen bir fayda etmez sana. Fayda değil. Çoğu zaman bazında zarar olur insana. Bu dünya işleri için böyledir. Ahiret işleri için daha zordur. Sen kendi kafana göre bir mesele olur. Bu böyle olur. Bu yapması münasiptir. O münasip dediği şey fetvadır demek. Yani sen kendine fetva verirsin. Fetva vermek olmaz. Din işlerinde bilmediğin şeyleri kendi kafana göre fetva verirsen günaha girersin. Başkasının işine de karışırsan daha beter günaha girmiş olursun. Onun için bildiğin şeyi, emin olduğun şeyi, bunu duyduk, bunu böyle şey yapıyor. Gene de siz bu şeyi sorun dersin. Çünkü fetva vermek sırf alim değil, hem alim olması lazım, hem fetva sahibi olması lazım ki fetvayı versin, ona mesuliyetini o taşır. Yok, herkes daha elif mertekten anlamayan insan kalkıp da kendi kafasına göre fetvalar verir. Dünya işte, hadi anladık, yanlış olabilir. Yani sen düşüncen yanlış olabilir. Zararı buradadır. Onun ahiret için bir şey yok. Ama ahiret için bir şeyler fetva verirsen o vakit büyük vebal alırsın, büyük ceza alabilir ahirette. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediğinin dışında olursa o fetva ona vebal olur. Vebalda cezaya müstahak olur insan. Onun için hiç yoktan kendi kendine günaha girme, kendine zarar verme. Bilirsen bilirim, bilmem demek de güzeldir. Bilmediğin şey sen bilmezsin, başkası bilir, başkası onun fetvasını verir, onun nedir doğru, nedir kötü olan şeyi anlatır. Ama sen o şeyi kesmiş olursun. Sen kendi fetva verirsen o insana,
artık sormaya gerek yoktur. Nasıl olsa o fetvayı vermiştir ve gerekmez. Ama sen bilmem desen, ben bilmiyorum, benim ilmim bu kadar yok, bu kadar haberim yok bu meseleden. Sen git müftülere sor dersen, o vakit adam ya hanım kim olursa hakikati öğrenmiş olur. Seni de vebadan kurtarmış olur. Allah nefsimize uydurmasın. Nefis zanneder ki her şeyi bilirim ya bilmem dese, bilmem demek kötü bir şey zanneder nefis. Halbuki o kötü bir şey değil. Bildiğini söyle, bilmediğini söyleme. Başkasına hem sen günaha girersin, hem başkasını doğru yoldan çıkarmış olursun. Allah muhafaza etsin. Onunla tevfik. El Fatiha.